الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза-сийлахь волаш волча АллахӀа вай леладер, вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда. Лакха волча Дала вай леладечох бахьан даь, Дала ший къахетам гуча а баьккха, ший раьза волча никъ тӀа нийсдолда вай, чӀоагӀа долда вай, лоатта долда вай. Дала вӀаший бола лерхӀам, вӀаший бола безам, вӀаший дола сакхаташ кхелхахьар лолда вайна. Дала ший раьза волча никъ тӀа чӀоагӀа долда вай, Дала товфикъ лолда вай массарашна а. Лакха волча Дала эггара хьалха вай адамаш лаьттан букъа тӀа кхоллалехь, укх лаьттан букъа тӀа лакха волча Дала вайл хьалха жинаш хинна дахкийта. ТӀаккха цхьа зама яьнначул тӀехьагӀа Дала аьлар, Дала Къуръан чу доаладаьд из: أستعيذ بالله، إني جاعل في الأرض خليفة, аьлар йоах цо ший малейкашка. Со лаьттан букъа тӀа сайна халифа кхоллавоал со, сайна Ӏибадат дергдолаш, сай хӀама лоаттадергдолаш, аьнна, аьлар цо малейкашка. أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء, аьлар йоах малейкаша. Ай, цу хьалха дӀадаха жинаш даьр ховш ма дий вайна, уж мо бохамаш доахаргдолаш, цар мо цӀийнаш Ӏоухаргдолаш, цхьаькха уж кхоллавоал хьо, аьнна, аьлар йоах малейкаша. ТӀаккха сийлахь волаш волча АллахӀа аьлар йоах: إني أعلم ما لا تعلمون. Малейкашка аьннад цо из, шоана ца ховр сайна дика хов сона, аьнна. ТӀаккха Адам пайхамар лаьттан букъа тӀа, цу Адам пайхамар хьакхелла кхелла, Адам пайхамар хьакхеллачул тӀехьагӀа из мел долаш дола Ӏилма, цун мел дола хьикмат, цун Ӏомадаь, цун Ӏочудилла, цул тӀехьагӀа Ӏилманца из Адам цу малейкал веза хилар а, из болх керте хилар а, цу Ӏилман гӀолла цу Адам пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна, знанешца аргда-кх вай, цунца цу Адама сийлалле гучаяьккхар йоах Дала. ТӀаккха шийна доаладаьд, цу лакха волча Дала аьннад, цу Ӏилмал дезагӀа дола хӀама кхайкадар хинна даларе йоах. Цу веза-сийлахь волаш волча АллахӀа цу Адам пайхамара вузал цу малейкал а гучадоаккхача хана, цу кхайкхе бахьанца даьккха хургдар хьона из йоах. Цу Ӏилмал дезагӀа хӀама доацандаь. Цу Ӏилмал дезагӀа хӀама доацандаь, цу эггара дезагӀа долча Ӏилманца из Адам пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, цу малейкал веза хилар Дала гучадаьккхар хьона йоах. ТӀаккха Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام, ши хӀама да аьннад саг хьайбех хьакъоастадеш. Шин бахьанца сага сийлалле аьннад хьайбал хьалъэшка. МалагӀа ши хӀама да уж аьлча, Ӏилми хоза гӀулакхи. Ӏилми хоза гӀулакхи мара шоана хьайбашта юкъе къоастам бац шоана, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Цо ловш дар сибаташкахь, сурташкахь дола къоастам бац цо бувцаш бар, цо ловш дар фуд хьона аьлча, лакха волча Дала цу адама енна йолаш йола, цу хьайбел мел долча хӀамал совле я из, Ӏилманца, хозача гӀулакханца. ТӀаккха из Ӏилма яхаш дола хӀама, из деза хилар, из мел сийлахь да, хьалха дукха дийца вайна массанена хеза ховш да. Дале а деце, лакха волча Дала ший-ший заманашкахь ший-ший пайхамараш бахкийтаб, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Цу пайхамарашка гӀолла ший-ший халкъанга лакха волча Дала ше дӀакхоачашде дезаш дола къамаьл дӀакхоачашдаьд, ший-ший заман чухь доссадеш дола жай Ӏодоссадаьд, ший-ший хила дезаш дола низам, закон аргда-кх вай, цо уж Ӏодоссадаь, ший шариӀаташ долаш, ший-ший заман чухь адамаш даьха даьхад. ТӀаккха из дин хьаийца а ийца, цунца Ӏамал яраш хиннаб. Дала ший заман чухь хинна пайхамараш, Даьла салам-моаршал хилда царна, яхар деш бараш хиннаб. ТӀаккха цар яхар ца дераш хиннаб. Амма бакъда из яхар деш болаш бола нах, цу Дала а, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, яхар деш хинна бола нах, цу хӀаман тӀакхачар Ӏилман гӀолла ма хилац. Из фуд из Ӏилма? Из Ӏилма фуд хьона аьлча, веза-сийлахь волаш волча АллахӀа ший пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, Ӏодоссадаь долаш дола дина тӀабодаш бола вайна Дала хьабенна болаш бола никъ ба из, хӀана аьлча цу Ӏилман гӀолла мара вайна Даьла вовзаргвац, веза-сийлахь вола АллахӀ вовзаргвац вайна, цун куцаш довзаргдац вайна. Даьлера дезагӀа дола салам-моаршал хилда цунна, عليه أفضل الصلاة والسلام, вайна пайхамар вовзаргвац, вай пайхамара дин довзаргдац. Цудухьа Вайна юкъе Даьла къахетамах из Ӏилма долаш да, Дала цу Ӏилмангахь дезар а, цу Ӏилмангахь соввалар а, цу Ӏилмангахь къахьегар а совдоаккхалда вайна юкъе. Дала цу вайна юкъе долаш долча Ӏилманах пайда эца а Дала пурам лолда вайна. ТӀаккха жайнашка цхьа Дала дика даь болаш бола нах хьоахабу-кх каст-каста. Цхьа жайнашка хьоаваь цхьа саг ва, Хьатимул Асам яхаш, Дала дика даьча нахах саг хиннав из. Шакъикъул Балахичун мутӀахьа хиннав из, Даьла раьза хилва цунна, уж а шоай заман чухь гӀорбаьнна доккха Ӏилма долаш, Ӏилманца цхьана Ӏамал еш болаш, Даьлах кхераш, Даьла лаьш хиннаб, боккха Дала дика даь Ӏаламнах хиннаб уж, Дала дика даь Даьла гаргара нах хиннаб уж. Шакъикъа аьлар йоах цу Хьатимул Асамага: «منذ كم صحبتني؟» Мел зама я хьо, аьннад-кх моллас ший мутаӀаламага, хьо соца цхьана лела-лелаш, Ӏа согара Ӏилма Ӏомадеш, хьо со вувца волаш йола зама мел я, аьнна хаьттар цо. 33 سنة. 33 шу даьннад со хьона тӀехьа ваьнна, хьогара Ӏилма хьаэцаш лела, аьнна, аьлар йоах мутаӀалама. ТӀаккха: «فما تعلمت مني في هذه المدة؟» ТӀаккха моллас хаьттар ший мутаӀаламага: «Иштта хӀама ма яьккхай Ӏа соца цхьана, фуд Ӏа согара Ӏомадаьр?» ТӀаккха мутаӀалама аьлар йоах ший моллага: «ثماني مسائل, бархӀ хӀама Ӏомадаьд аз хьогара». Шакъикъа аьлар йоах моллас ший мутаӀаламага: «إنا لله وإنا إليه راجعون. ذهب عمري معك ولم تتعلم إلا ثماني مسائل». Ма чӀоагӀа болх ба-кх, «إنا لله وإنا إليه راجعون», аьлар йоах цо. Ай, са вахар-м хьоца дӀа ма дахадий, аьлар йоах. Ай, бархӀ хӀама мара Ӏомадаьдеций Ӏа согара, аьнна. Цо из аьнна ма аьллинге, хӀай мутаӀалама, аьлар йоах, хӀай са молла, аьлар йоах, уж бархӀ хӀама Ӏомадаьдац аз, амма бакъда из кхы-кхыдар Ӏомадаьд аьнна хьона оапаш бувца латт сона. Уж бархӀ хӀама да-кх аз хьогара Ӏомадаьр. ТӀаккха дика да, аьлар йоах, бархӀ хӀама да яхе, хьадувцал Ӏа сога, аьлар йоах моллас ший мутаӀаламага. ТӀаккха вайна, вай цхьа хӀаман ладийгӀача тӀехьагӀа, тахан уллача заман чухь, тӀехьа тӀайоагӀача заманашкахь, лайгӀа заманашкахь наха юкъе латташ дола хьал, наха юкъе долаш дола хӀама чӀоагӀа белгалдеш, уж чудоагӀаш цхьа, иштта цхьа хоза чӀоагӀа моттигаш я уж. Хьалхадар малагӀа да хьона аьлча, Хьатима аьлар йоах: «نظرت إلى هذا الخلق ورأيت كل واحد يحب محبوبا فوق محبوبه إلى القبر», аьлар йоах цо. Со, аьлар йоах цу мутаӀаламо ший моллага, укх нахага хьажар со, халкъанга хьажар со, халкъанга хьажачул тӀехьагӀа сона бӀаргадайна, аз кхетадаьр фуд, хӀаравар ше дукха везаш, шеца гаргало хьаллеллаш волчунца мара гаргало дӀа ца леллаш, ше дукха везар мара дукха ца везаш бӀаргавайра сона, аьлар йоах цо. И шийна дукха безаш болча нахаца хулар из, аьлар йоах, валлаван каша Ӏочувожжалца, аьнна. «فإذا وصل إلى القبر فارقه». Де бакъдар аьлча, из каша Ӏочувижача-м, аьлар йоах, шеца мел болаш болча новкъостех дӀакъаьстар из, аьлар йоах. Де из-м дац тӀаккха. Хьо венначул тӀехьагӀа, хьо каша Ӏочувижача хана, хьона дукха мел безараш хьох дӀакъаьсташ хилча, из-м тӀехьале йолаш хӀама дац. Цига сайна кхета а даь, сайна цхьа хӀама чӀоагӀде Ӏадала аз, «فجعلت الحسنات محبوبي», аьлар йоах мутаӀаламо моллага. Аз фу дир хьона аьлча, дика хӀамаш дий, аьлар йоах, уж шоай новкъостий дир аз, аьлар йоах. Даиман дика хӀамаш сай новкъостий дир аз, «فإذا دخلت القبر دخل محبوبي معي», аьлар йоах цо. ХӀана аьлча, со валлаван со каша Ӏочувижачул тӀехьагӀа са новкъостий соца цхьана каша хургба, аьлар йоах. Цудухьа, се дукха везаш болча нах дукха беза гӀерташ, се хесташ бола нах юхахеставе гӀерташ, царна тӀехьа ваьнна ца лелаш, уж нах бита-бита сайна новкъостий, сай дика оамалаш, сай дика гӀулакхаш, сай цӀена Ӏамалаш яр аз, аьлар йоах цо. Дика да хӀаьта, аьлар йоах Хьатима, аьлар йоах Шакъикъо, шоллагӀдар малагӀа да? ШоллагӀдар, аьлар йоах цо: «نظرت إلى قول الله عز وجل», Веза-Сийлахь волаш волча АллахӀа Къуръан чу аьнна цхьан деша уйла йир аз, хьажар со. Дала Къуръан чу фу йоах, أستعيذ بالله: «وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى». صدق الله العلي العظيم. Лакха волча Дала оттадаьча доазонах кхера-кхера, Дала оттадаь хьарамча хӀаманах лоралуш, ший низ ма кхоачча хьанал хӀама хьаде гӀерташ, «ونهى النفس عن الهوى», ший дегӀа чамах, ший дегӀа безамах, ший дегӀа дезаш долча хӀаманах ший дегӀ юхатеха волаш вола саг. Цун верза моттиг ялсмале мара яц хьона, аьнна, Дала Къуръан чу аьнна деша уйла йир аз. فعلمت, сона хайра, йоах цо, أن قوله سبحانه وتعالى هو الحق. Веза-Сийлахь волаш волча, цӀена волаш волча АллахӀа аьннар бакъдар мара хила йиш йоацилга хайра сона. فاجتهدت نفسي في دفع الهوى حتى استقرت على طاعة الله تعالى. ТӀаккха аз фу дир хой хьона, йоах цо, аз со сай дегӀа тӀехьа къахьега волавалар. Со сай дегӀа тӀехьа къахьега волавалар со, сай дегӀа чамаши, сай дегӀа АллахӀ раьза воацаш волча никъа тӀехьа цу оагӀорахьа чугӀерташ дола сай дегӀа оамалаш юхаеттаргахьа, сай дегӀ воспитать даь, хьатоадаь Ӏооттаргахьа къахьега волавалар со. Из бокъонцахь АллахӀа мутӀахьа хинна сай дегӀ дӀаэтта даллалца, шоллагӀдар хьогара Ӏомадаь, аз хьаоттадаьр из да хьона, аьлар йоах цо. КхоалагӀдар малагӀа да хой хьона, аьлар йоах цо, аз хьогара Ӏомадаьр, аьнна. إني نظرت إلى هذا الخلق, укх нахага хьажар со, فرأيت كل من معه شيء له قيمة ومقدار رفعه وحفظه. ХӀара шийга цхьа хӀама долаш вола саг, цу моллагӀа цунна кара долаш дола рузкъа дале, бохам бале, Ӏаьдала болх бале, моллагӀа цхьа дунен дарж дале, моллагӀа дола хӀама, цунга мел долаш дола хӀама цхьа боарам болаш е цхьа мах болаш да из. Ший тайпара лораде дезаш да из, ший тайпара цхьа доазув долаш да из. ТӀаккха, ثم نظرت إلى قول الله عز وجل, Веза-Сийлахь волаш волча АллахӀа Къуръан чу аьнна цхьан деша уйла йир аз. Фу аьннад Дала? أستعيذ بالله. ما عندكم ينفذ وما عند الله باق. Шоана гарга мел долаш дола хӀама хинна доацаш санна дӀадаргдолаш да шоана. АллахӀа йоах, АллахӀа гарга, сона гарга долаш дола хӀамаш мара, са духьа, со раьза хургволча никъ тӀа оаш хьадаь хӀамаш мара дусаргдолаш, Ӏахарта ден чу шоана накъадаргдолаш дац шоана, аьнна, Дала, АллахӀа Къуръан чу аьнна дола деша уйла йир аз, кхийттар аз, аьлар йоах, укх дунен чу тахан вай саготдеш, вай лорадеш, вай тахан хийла дуккхача хӀаман валар кхераш, вай сагот мел деш дола хӀамаш, уж тӀехьале йоацилга хайра сона. ТӀаккха фу дир аз, аьлар йоах. فكلما وقع معي شيء له قيمة ومقدار وجهت إلى الله ليبقى عنده محفوظا. Аз фу дора хьона аьлча, цхьа дунен оагӀорахьа долаш дола хӀама сайна хьакараденачул тӀехьагӀа, из АллахӀ раьза хургволча никъ тӀа дӀадерзадора аз из. АллахӀ раьза хургволча никъ тӀа мара леладецар аз. АллахӀ раьза хургволча никъ тӀа мара цун болх бацар аз, аьлар йоах цо. ХӀана? Из АллахӀ раьза хургволча никъ тӀа сайна долаш дола хӀама аз дӀадерзадаьчул тӀехьагӀа, дунен хӀама дӀадала дезаш ма дий, из дунен хӀама дале, АллахӀа гарга из дусаргдолаш, иштта шо кхоалагӀа кхета а даь, из хӀама да-кх аз хьогара хьаӀомадаь, аз сайна леладер, аьлар йоах цо. ДиълагӀдар фуд, аьлар йоах. إني نظرت إلى هذا الخلق. Хьажар со укх нахага, аьлар йоах, укх наьха хьалага хьажар со. ورأيت كل واحد منهم يرجع إلى المال وإلى الحسب والشرف والنسب. Уж нах сона мишта байра хьона аьлча, цхьабараш, аьлар йоах, ахчах тийша, дунен ахча мара кхы гуш хӀама доацаш, из ахча ца хинначул тӀехьагӀа, духхьал из мара кхы доацаш, цу ахчанца цхьана бузбан боахкаш бар бер сона, аьлар йоах цхьабараш. Цхьабараш, са тайпа хьанехк даьр чӀоагӀа да яхаш, ше хьаваьнна моттигах курал еш, ше хьаваьнна моттигах тосвенна, из мара кхы ца гуш, цох воккхавеш боахкаш бар бер сона цхьабараш. Цхьабараш шоай дезал дукха хиларах, фу дукха хиларах, гаргара нах дукха хиларах, цох боккхабеш, цунца цхьана курал еш бар бер сона. Цхьабараш шоай сий, дунен оагӀорахьа авторитет оал цох, цу хӀаманца цхьана доккхадеш, из дӀаялар кхераш, хӀара вар иштта цу дунен оагӀорахьа хӀамах тосвенна боахкаш бар бер сона, аьлар йоах цо. فنظرت فيها, хьажа-хьажар со цу хӀаманга, уйла йир аз, فإذا هي لا شيء, ай, из-м цхьаккха хӀама мичад, аьлар аз йоах, АллахӀа гарга. ТӀаккха хьажар со Дала Къуръан чу аьнна долча цхьан деша уйла йир аз. Дала йоах Къуръан чу: шоана юкъе эггара сий долаш вар малув хой шоана, йоах Дала. Малув, йоах. Яхац, рузкъа дукха дар ва яхац цо, тайпа доккха дар ва яхац цо, болх боккха бар ва яхац цо, дезал дукха бар ва яхац цо. Цо йоах, Дала йоах Къуръан чу: шоана юкъе сий долаш вар ва шоана, йоах, эггара везагӀа вар ва шоана, йоах, чӀоагӀа АллахӀах кхераш вар. Из да аз, аьлар йоах, кхетадаьр. ХӀана аьлча сий АллахӀагара дар мара дац, рузкъа АллахӀагара дар мара дац, тайпа АллахӀагара дар мара дац, фу АллахӀагара мара дац. Цу АллахӀагара сий долаш дар, цу АллахӀа гарга мах болаш дар мара доацилга кхийттар аз, аьлар йоах цо. Из аз кхийттача, хӀанз фу де деза аз, аьнна, сайна уйла а яь, فعملت, къахьийгар аз, аьлар йоах цо, Ӏамал яр аз, في التقوى, Даьлах кхераргахьа чу ваха-ваха, сона гарга дукхагӀа сий долаш вар, дукхагӀа лакхагӀа моттиг яр, чӀоагӀа Даьлах кхерар ва шоана, аьнна, АллахӀо аьннадаь, цу АллахӀа гарга сай сий лакхдаккхийта аьнна, эггара чӀоагӀа цу Даьлах кхераш сий хургволаш къахьега волавелар со, аьлар йоах. Аз къахьийгар хьона, حتى أكون عند الله كريما. Аз къахьийгача тӀехьагӀа цу АллахӀа гарга сий долаш волаш сий хиллалца къахьийгар хьона аз, аьлар йоах цо. ПхелагӀдар фуд, аьлар йоах, аз хьогара Ӏомадаьр. إني نظرت إلى هذا الخلق. Хьажар со укх наха, укх наьха балха уйла йир аз. وهم يطعن بعضهم في البعض. Цхьабараш вокхарна Ӏоттараш еш ба, шо хьанех таьраш да, шо минех таьраш ма дац, яхаш, нах цхьабараш шоайла Ӏоттараш еш ба. ويلعن بعضهم بعضا. Цхьабараш, эй, Даьла наӀалт хилва шоана, яхаш, шоайла наӀалтал кхийтташ ба. Иштта тахан наха юкъе долаш дола хьал да-кх из. ТӀаккха, Везан Даьла, хӀана да хьогӀ из иштта? Фу бахьан долаш хулаш да хьогӀ из, аьнна, уйла йир аз. ТӀаккха жоп корадир сона, аьлар йоах цо. وأصل هذا كله الحسد. Цу мел долча хӀаман бугӀа малагӀа ба, цу мел йолча хӀаман бахьан, сабаб малагӀа да, малагӀа да хьона аьлча, вӀаший йолаш йола хьагӀ я из, аьлар йоах. Из нах вӀаший хьагӀ йолаш шоайла болабенначул тӀехьагӀа вӀаший бекъабала болалу, аьлар йоах. ТӀаккха нах бекъар, нах къестабар. Шо хьанех таьраш дий, тхо минех таьраш дий, тхо мара ялсмала гӀоргдац, шо гӀоргдац яхаш нах бекъар, из дар, из наьха кара доацилга хайра сона. Из наьха кара ца хиларал сов, Дала хьакхелла цунгахьа бугӀа боацилга, Дала хьакхелла мискъал заррат миссел тӀехьа лелаш из доацилга хайра сона, бахьан аз кхетадаьчул тӀехьагӀа, нах цар хьагӀе, наха Ӏоттар дӀадаьккхар аз, аьлар йоах. Бахьан малагӀа да? وأصل هذا كله الحسد. ХьагӀ, зависть аргда-кх вай цу гӀазкхий меттала аьлча. Из я хьона, аьлар йоах. ТӀаккха Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, жовари цу хьагӀах лоралелаш, аьннад. Цу хьагӀо фу ду хьона аьлча, цӀеро дахча доага даь дӀадаккхарах тара, оаш хьадаь кӀал мел латта дикаш, оаш мел яь Ӏамалаш, мел дукха ма ца хиларах, из хьагӀ ший дегӀах оаш дӀа ца йоаккхе, шун кӀал мел латташ дола хьасанаташ, дикаш, Ӏамалаш, лоамаш дизза хьаяь латташ Ӏамалаш яле, цӀеро дахча доага дӀадаккхарах тара шун кӀал мел яь Ӏамал йоагаю шоана цо, йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа цу хӀаман тӀехьа из кхетаде, из дика доацилга кхеттар аз, аьлар йоах цо. ТӀаккха Дала Къуръан чу аьннад, أستعيذ بالله: نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. Оаха уж дунен чу уж нах бахача хана, صدق الله العلي العظيم. Дала Къуръан чу йоах, оаха бийкъаб йоах цу наьха вахар. Шоашта юкъе дунен чу бахача хана уж къестабалаш. Оаха уж берригаш цхьа тайпа долаш, цхьан бесах болаш кхолла йиш йолашехьа, баш-баш тайпаш да, баш-баш къамаш да, баш-баш мехка бахаш баьб оаха уж. Малав хьанех дар аьнна хаьттача, да финех даьча мехка вахаш, хьанех даьча тайпан, хьанех даьчун воӀ аьлча мара вовза мича вов саг. ТӀаккха дунен чу машинашта мо нумераци еш мичай наха, из оаха йоах, уж нах шоайла бовзаргболаш мара даь дацар оаха из, йоах Дала. Къамаш, метташ, оамалаш, мохк, уж моттигаш цу гӀулакха мара даь дацар оаха, йоах. Цу гӀулакха оаха даь долаш дола хӀаман тӀагӀолла да шо декъа ма ле, йоах лакха волча Дала. Из кхетадаьчул тӀехьагӀа аьлар цу МутӀаӀамо ший моллага: فتركت الحسد. Да, из тӀехьале йоацилга хьа а хайна, из нахаца йолаш йола хьагӀ дӀамаьккхар аз, аьлар йоах, сайцара. فاجتنبت الخلق. Нах бувцарах, нах къестабарах, шо хьанех даьраш да, шо минех даьраш ба яхаш, нах бекъарах гаьнаваьлар со. وعلمت, сона хайра, ер да тахан вайна керте ха дезаш дар, أن القسمة, нах бекъар, من عند الله سبحانه وتعالى. Нах дика ба, нах во ба аьнна, нах бекъа йиш йолаш вар АллахӀ мара воацилга хайра сона. فتركت عداوة الخلق عني. Да, аз нах битачул тӀехьагӀа, аьлар йоах, наха со а битар, аьлар йоах. Наха гӀийбат аз дитача, нахацара хьагӀ аз йитача, наха Ӏуттараш аз йитача, нахаца долаш дола цабезар аз дитачул тӀехьагӀа, да, наха со а битар, аьлар йоах. السادسة, ялхлагӀдар малагӀа да, нахага хьажар со. Уж нах мишта бар хьона аьлча, Цхьабараш шоайла аьттув баьннача мехка тохаргйолаш, Ӏоттаргйолаш бар уж цхьабараш. Цхьабараш вокхачарна тӀом беш бар, цхьабараш вокхачарна тийшаболхаш леладеш бар. ТӀаккха уйла йир аз, аз уйла яьр малагӀа дар, Дала Къуръан чу аьннача цхьан деша уйла йир аз. Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: «إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا», йоах Дала. صدق الله العظيم. Боккъала а шун моастагӀа-м шоана хайча, йоах Дала, оаш моастагӀа леладе дезаш, оаш тӀом бе безаш, оаш къахьега дезаш моастагӀа цаӀ мара вац шоана, йоах. Цхьа моастагӀа малув, йоах, шун бокъонца дола моастагӀа шайтӀа мара дац шоана, йоах. Ше мел йолаш йола моастагӀал, ше мел йолаш йола хьагӀ, ше мел дола дов цун цхьаннеца мара ма леладелаш, аьннад Дала. Из Дала аьнначул тӀехьагӀа, эхь, де, иштта дале мишта дацар аьнна, сай нахацара тӀом, сай нахацара дов, сай нахацара шов дита-дита, аз фу дир хьона аьлча, сай дегӀацани, цун цхьан шайтӀацани, сай дегӀа тӀа къахьега волавалараи, цу шайтӀано сий кхеставергвоацаш, сай АллахӀ раьза волча наькъа тӀа сай дегӀ дӀакӀалоттадалаш къахьега волавалар со, аьлар йоах. Со хӀана волавалар аьлча, Дала сайна тешал даьнна, са моастагӀа шайтӀа мара доацандаь. Цудухьа иштта со хинначул тӀехьагӀа наха соцара моастагӀал дӀадаьлар хьона, наха соцара долаш бола тӀом дӀабаьлар хьона, аьлар йоах цо. ВорхӀлагӀдар малагӀа да аз хьогара Ӏомадаьр, аьлар цо. Хьажар со укх нахага. ХӀара вар мишта вар хьона аьлча, цхьаккха тӀехьале йоацаш, цхьаккха, гӀазкхий меттала ценность аргда-кх вай цох, йоацаш дола дукха хӀамаш лехаш бар нах. Уж лехаш хиларал сов чӀоагӀа шоай дегӀамаш низ бора цар, цхьа хӀаман, цхьа цель оттае, цхьа хӀаман тӀакхача гӀерташ, цхьа хӀама изде гӀерташ. «ويدخل فيما لا يحل له». Из хӀама даь дац хьона, из хӀама тӀакхача гӀерташ къахьегар-м чӀоагӀа дац, из шоаш бусалба болашехь, Даьлах кхера яхаш болашехь, тхьовра шоаш тӀакхача гӀерташ долча хӀаман тӀакхачар духьа, цхьайолча хана Дала хьанал даь доацаш, хьарам хӀаман тӀа чу а хӀораш, аьлар йоах, шоайна дезаш дола хӀаман тӀакхачар духьа. Даьллахьа, из цу балха уйла йир аз, хьажар со, тӀаккха Къуръан чу хьажачул тӀехьагӀа цхьа Даьла къамаьл корадир сона. Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: «وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها», йоах Дала Къуръан чу. صدق الله العلي العظيم. Укх лаьттан букъа тӀа са чудоалаш цхьа хьайба, са чудоалаш цхьа хӀама ма дац дӀалелаш, аьлар Дала Къуръан чу. Аз шийна тӀа рузкъа лоаттадеш, аз хӀара дийнахьа кхоаба-кхоабаш, цун хьашташ аз кхоачашдеш, сона тӀа ший рузкъа долаш мара цхьа хӀама дийна хӀама дац хьона, аьнна. Из Къуръан аят дийшар аз, «فعلمت», сона хайра, аьлар йоах. «إني واحد من هذه الدواب التي على الله رزقها». АллахӀа аз кхоабаргва хьо, аз рузкъа лоаттадергда хьона, аьнна, шийна тӀаийца Дала са чуделла цу лаьттан букъа тӀа хьакхелла дола хӀамах се цаӀ валга кхеттар аз. «فاشتغلت», со къахьега волавалар хьона, «بما لله تعالى علي». АллахӀа сагара дӀадехаргдолаш дола хӀамаш тӀа къахьега волавалар со, дунен тӀехьале йоаца хӀамаш тӀа ваьнна, хьарам даь хӀамаш тӀа чу уха-ухаш, тӀехьале йоаца хӀамаш тӀа къахьегар дита-дита, АллахӀ раьза хургволча наькъа тӀа къахьега волавалар хьона со. «وتركت مالي عنده». Сайна тӀадоагӀа хӀама, сай рузкъа хӀама АллахӀа болх тӀабиллар аз, тӀабиллар аз, АллахӀа сона кхоачам бир хьона, аьлар йоах цо. ТӀехьара бархӀлагӀдар малагӀа да цо цунга аьннар? Хьажар со укх нахага, аьлар йоах цо. Уж нах мишта бар хьона аьлча, «فرأيتهم كلهم متوكلين على المخلوق». Дала хьакхелла да-кх вай дерригаш, махлукъ оал цох. Дала хьакхелла да вай, ше мо Дала хьакхелла болаш болча нахах, цох тийша болаш, цох зависим болаш, цунга цо цхьа хӀама ца дича кӀалбиса болаш, шоайла иштта взаимозависим болаш бӀаргабайра сона, аьлар йоах, нах. Ер цхьавар мишта вар хьона аьлча, цхьавар ший бохамах, ший малах тийша вар, цхьавар ший базарах тийша вар, цхьавар ший кулг говзалах, шийна ховш долча хӀамах тийша вар. Ер виълагӀвар ший дегӀаца болаш болча низах, ший здоровьех тийша вар. «وكل مخلوق متوكل على مخلوق مثله». Из хӀара саг мишта вар хьона аьлча, ше санна Дала хьакхелла долча хӀаманах зависим а волаш, цунга тӀатайжа а волаш, цун болх тӀабилла а волаш, шоайла иштта болаш бӀаргабайра сона, аьлар йоах, берригаш нах. «فرجعت إلى قوله تعالى», Веза-Сийлахь волча АллахӀа Къуръан чу аьнна цхьан деша тӀавезар со. Дала Къуръан чу ма йоахий, أستعيذ بالله: «ومن يتوكل على الله فهو حسبه», йоах Дала. Бала безача тайпара оаш сона болх тӀабуле, йоах Дала. Шоана ца моттача оагӀорахьа, шоана ца гӀеттача оагӀорахьа, шун мел дола хьашташ кхоачашдер со ва шоана, аьннад Дала Къуръан чу. Из Даьла къамаьл бӀаргадайча аз кхеттар, аьлар йоах. Нахах тийша хилар, наха тӀехьаваьнна хилар, нахах зависимо хилар, нахах шоайла иштта из хилар тӀехьале йоацилга хет сона. «وتوكلت على الله عز وجل». ТӀаккха цу мел долча хӀаманах сай дегӀ паргӀатдаьккха, АллахӀа сай болх тӀабиллар аз, аьлар йоах цо. «فهو حسبي». Де аз болх тӀабиллачул тӀехьагӀа АллахӀа сона кхоачам бар, аьлар йоах цо. Шакъикъас аьлар йоах, тхьовра фуд Ӏа согара Ӏомадаьр аьнна, ший мутаӀаламага хаьтта волаш волча молла, аьлар йоах, «يا حاتم», аьлар йоах цо ший мутаӀаламага. «وفقك الله تعالى», Дала даькъала волва хьо, Дала товфикъ лолда хьона, Дала дукха вахалда хьо вайнех аьнна, хӀанз хьоастагӀа вай цхьа дог Ӏобаьчул тӀехьагӀа, дог раьза хилча сагах. Иштта аьлар йоах цо: «فإني نظرت في علوم التوراة والإنجيل والزبور والفرقان العظيم». Со фу Ӏалам саг ва хой хьона, аьлар йоах, вай бусалба динагахьа доагӀаш дола Къуръан дешарал сов, Товрат, Забур, Инжил, хьалха пайхамарашка десса хинна дола жайнаш чу долаш дола Ӏилма тӀахка Ӏалам саг ва хьона со, аьлар йоах цо. Цига чухьежа, цу дукха мел дола Ӏилмаш дийша ва хьона со, аьлар йоах. «فوجدت جميع أنواع الخير والديانة وهي تدور على هذه الثمانية المسائل». ХӀанз Ӏа хьадийца мел долаш дола бархӀ хӀама дий, аьлар йоах, цу диъ жайна чу мел доагӀаш долча хӀаман го боахаш, цу диъ жайна чу мел йолаш йола, цун чу дола маӀан чулоацаш, цу чу мел йолаш йола хьикмат чулоацаш да хьона уж, аьлар йоах цо. «فمن استعملها», царца Ӏамал яь, из хьаийца, из кхетадаь, цунца цхьана дӀаводаш волаш вола саг, «فقد استعمل الكتب الأربع». Цу ший-ший заман чухь цу пайхамарашка Ӏодесса дола жайнашца цхьана Ӏамал яьр ва хьона из, аьлар йоах. ТӀаккха фуд вай цох хьакхетаде дезар? Вай цох хьакхетаде дезар фуд хьона аьлча, тахан нах бахача хана наха юкъе долаш дола хӀамаш, вӀаший хьагӀ хилар, вӀаший ца дезар, вӀаший нах къестабар, вӀаший лерхӀам хилар, ца хилар, вӀаший оттараш еш хилар, вӀаший керастал дар, тӀакхехкар-м из ма дац вай, из геттара чӀоагӀа унзара болх ба дӀабувцаш тӀехьа. Уж хӀамаш хилара бахьан малагӀа да хьона аьлча, дин бахьан долаш дац из дукхагӀа мел дар. Дин къувсаш дац из. ХӀана аьлча, жайнашка цхьа дош доагӀа, доал де цхьа хоза дош да из чӀоагӀа: «لو سكت الجاهلون ما اختلف العلماء», аьннад. Ӏилма доацаш бола нах совцаре, аьннад, йоахараш дӀа-хьа ца кхухьаш. Ӏаламнаха юкъе, уж Ӏаламнах шоайла Ӏоховшабаь, къамаьл дайта, шоай вопросаш царга къоастаяйтаре, аьннад, царна юкъе къоастам хургбацар шоана, аьнна. Тахан дукхагӀа мел долаш дола хӀамаш дунен чухь, из Ӏилма ца хилар бахьанца, цу Ӏилманца цхьана еш йола Ӏамал ца хилар бахьанца, из Ӏилма долаш волчо а, из Ӏилманца цхьана долаш дола хӀама мишта леладе деза шийна ца хар бахьанца да тахан дунен чухь мел дола дукхагӀа дола хӀамаш. Веза-Сийлахь волаш волча АллахӀо царца цхьана Ӏамал е а, уж хӀамаш хьаэца а, уж леладе а, царна тӀехьа къахьега АллахӀо товфикъ лолда вай массанена. Аз Ӏилма дешар тахан вайна Даьла къахетамах хьалха мо доацаш деша моттигаш шортта хьаяьннай вайна Даьла къахетамах. Вай дезалаш, шиъ, кхоъ, виъ дезалхо волаш волча саго, царна юкъе кӀезига хьаькъала, денала, кхетама дикагӀа вар. Цхьа мукъа вахийта, бусалба дешар дешийта дезар цӀагӀара. ТӀаккха из бусалба дешар дешарца цхьана шоллагӀа вар светский образовани хила езар цун, кхоалагӀа вар кӀезига баш-баш йолаш йола направленеш аргда-кх вай цох, бахьанаш Ӏомаде деза цӀагӀара дезала. ТӀаккха вайнаьха цхьа оамал я оалаш бусалба дешари кераста дешари. ТӀаккха цхьаболаш болча наха фу хет хьона аьлча, из хьужаре дӀачувенна деша воагӀаш хилча, из бусалба дешар да, светский образовани яла аьнна, дӀа университете Ӏа вахийтачул тӀехьагӀа из кераста дешар да оал вай. Из дукха нийса къамаьл дац чӀоагӀа. Кераста дешар малагӀа да хьона аьлча, кераста дешар атеизм я. Даьла вац яхаш, дӀа тхьовра коммунист Ӏаьдал долча хана яр-кх из обязательно программа в образовании, из атеизм яхаш предмет обязательно яр цу хана. Даьла вац ала дезаш вар хьо, хьо коммунист хулаш хилча, хьо партий юкъе хулаш хилча, из аьлча мара чувитацар хьо. ХӀана аьлча цар бух бар из, Даьла вац яха дезаш хилар, Дала лорадолда вай. Тахан заман чухь да мичад из. Цудухьа вайна Бусалба дешар да, светски дар бусалба дешар да. Деррига бусалба дешар да из, хӀана аьлча нагахьа санна Даьла вац яхаш долча хӀаман чудодаш мел доацар дешар да из вай бусалба наха дезаш. ХӀана аьлча вай дахача мехка тахан вай экономисташ ца хилча, образованни болаш, вай къаман болаш, вай мотт а бувцаш, ламаз-марха долаш, тахан вай политикаш ца хилча, тахан вай историкаш ца хилча, тахан вай медикаш ца хилча, тахан дунен чу мел йолаш йола направленех вайна юкъе вай къаман а болаш, хьаькъал долаш болаш, ламаз долаш, гӀулакхаца а болаш, дина кхетам болаш бола нах вайна юкъе дукха хиларца мара къаман тӀехьа тӀайоагӀаш дола хӀама беркате вахар а, беркате лелар хургдац. Лакха волча Дала цу Ӏилман тӀа къахьега а, цу Ӏилманца Ӏамал е а, из Ӏилма эца ма дезза цох хьаэца а Дала иман, товфикъ лолда вайна. Веза-сийлахь волаш волча АллахӀа дунен а, ахартен а, Пайхамара деш хиннад-кх из дуӀа, Ӏалайхи ссалам, Везан Даьла, воккха Даьла, оалаш хиннад цо, тхоай хьаькъалах тийша ма диталахь тхо, аьле. Цо, Даьла салам-моаршал хилда Пайхамара, Пайхамаро ма аллара, Дала вай хьаькъалах тийша ма диталда вай. Даиман, даиман цу АллахӀа вай болх тӀабулкх вай. Цу АллахӀа вай хьаькъалах тийша ца дуташ, даиман ший къахетама кӀал лоаттадолда вай. Дала вайна юкъе дола цхьацца кхетамаш дӀадоахалда. АллахӀа раьза волча никъ тӀа чӀоагӀдолда вай, нийсдолда вай. Дикача хӀаман тӀа, нийсача хӀаман тӀа АллахӀа товфикъ лолда вайна. Дала тӀехье беркате йолда вайна. Дала вӀаший лерхӀам а, безам а, вӀаший къахетам а, вӀаший хоза гӀулакх совдоаккхалда вай. والحمد لله رب العالمين.